Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ ruac mi banɛ lat. Ɛn ruac ɛ ba lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö ca wut Nuäärä mi Doctor Kim Ikim ca jɛ näk rɛy wec kä Pangak, duel wal, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn ɣöö rɛy ruac ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö dee yɛn lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kɛ thok nɛɛni tin naath dee yɛn kɛ cua mal a jek. Kä dee yɛn nyuak bä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Kä mi nhɔk jɛ lo̱ŋ nɔ dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn mal a pen kä ji̱ kiɛ dee kɛn cup kä ji̱. Dee ri notification bell dee jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup gua̱a̱th dan pay kɛ la̱th rɛc. Ɛn walɛ cäŋ kä 3 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Go̱rɛ nɔ ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi ji̱ liŋ a gɔaa kɛ riɛk dan ci tuɔɔk kɛ rɛy rol Nuääri rɛy wec kä Pangak kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ mi nak kɛ doctor, kɛ doctori kɛ naath ti luakä ni na, ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä thɛnydɛ, pan kä jɛ, kɛ cäŋ kä 31 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. I̱ kɔn cɔl ɛn ɣöö ci kɔrɛ teni kɛ ni̱n ti cuɔp kɛ 5 ɛn täämɛ, kɛ ɣöö ka̱n mal lat. Duŋni ɣöö cäŋ 31 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ca wut mi lät ala Kim duel wal ca jɛ näk rɛy laŋädɛ kiɛ tëë tɔ̱ɔ̱ckɛ, kiɛ rɛy dhaŋädɛ gua̱thdan tëë thi̱n. Ram mi kui̱c kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Päm kä New Pangak, jɛn gua̱thdan tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n. Kä Päm kä New Pangak ca wut ɛ Kim ɛmɔ kiɛ doctor ɛmɔ ca jɛ näk. Ɛn lät duel wal ɛmɔ tekɛ lät kɛnɛ ram mi dɔ̱diɛn. Cɛ ram min lät kɛn kɛɛl cɛ jɛ ba̱ny lät, cɛ jiök ɛn ɣöö ɣän a wa tɔ̱ɔ̱c kiɛ a wa lɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ram ɛmɔ cu jɛ ba̱ny piny, cu jɛ jiök ɛn ɣöö bä kulɛ wä ben, bä ji̱ ben gɛr i̱ yɔɔk kɛ thaak kɛl kɛ wäär. Kɛ ɣöö kɛn lät kɛ wäär, kɛ ŋäc kɔn ɛ, ɛn lat duel wal, ɛ lat mi bumbum. Raan ti duel wal kɛ yɔ, mi cɛ ci gua̱a̱r mi cɛ thuɔ̱k bi raan diɛn bi lɛni ben kɛ ɣöö kuackɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee ram mi tek riɛk dee mal ben kä jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th in tëë ni̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ca lat ni ɣöö cɛ tëë ram mi ci ben kɛ mac mi jäl kɛ macdɛ, cuɛ wut ɛmɔ cuɛ jɛ ben bar gua̱a̱thdan tëë ni̱n. Ɛn ram ɛn dan jäl kɛ mac ka̱n ŋa̱c jɛ ŋa. Ram mi kueckɛ, kä cuɛ ram mɔ cuɛ cu näk rɛy kɛmɛ kädɛ mɛn dan tëë ni̱n thi̱n. Ca lat ni ɣöö kɛ thaak kɛl kɛ wäär, kiɛ wäär dɛr, jɛn gua̱thdan ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n rɛy wec kä Pangak. Mëë ci ram min lät kɛn kɛɛl, cɛ wä kɛ ɣöö bɛ jɛ wä ker gua̱thdan kua jɛ la ŋa̱c thi̱n ɛn ɣöö ca ram mɔ ca jɛ näk. Ɛn wut ɛmɛ ca lat ɣöö tɔ̱ɔ̱c ɛ gua̱thdiɛn ci kɛn tɔ̱ɔ̱c gua̱th ɛ kɛɛl. Lɛ la tɔ̱ɔ̱c kui̱ car, la kui̱ car, ti duel wal ti kui̱ car ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mi cɛ ben ɔ kɛ ɣöö bɛ ram bɛ jɛ ben ker kɛ ɣöö dee jɛ guäl, cuɛ ran wä jek ɛ lo̱, cɛ li̱w kä ca bar kɛ mac. Jɛn cɛ wä tɔ̱ɔ̱c rɛy kal mi dɔ̱ŋ mi ti kui̱ carä, mi kam ni duɔ̱ɔ̱p piny kɛnɛ duel wal, ca lat ni ɣöö ŋot ɛ thilɛ ram mi ca ni ŋa̱c, la ram mi dan ɛ näk wut ɛmɔ, wut Nuäärä nɔmɔ. Jɛ riɛkdan ciötdɛ lar nɛmɛ rɛy wec kä Pangak kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca wut Nuäärä nɔmɔ, wut Nuäärä mi doctor, ca yiëëdɛ ca jɛ bath kɛ jɛ. Kä thilɛ ram mi ciötdɛ lar ben ɣöö ram kɛl mi tekɛ riɛk kɛnɛ jɛn wut ɛmɔ, wut ɛ dan ɛn kualɛ wä näk. Thilɛ ram mi ciötdɛ ni lat. Jɛn ɛn dan di yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nyuakɛ jɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kä go̱rɛ ben ɛn ɣöö jɛn bi subscribe, ki bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn in ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, bia tekɛ mal. Bye bye.